na muh lian le khansau hi kici ei ve. Kawlten cetakhawn ci-in ah, hih aksi lam pilna, tua pilna a zongten hih cetakhawn cih, en aksi nelka i cih pen kum 70 le kum 5 khatvei ta leitungah kidawk hi ci bek hi. 85 kum in ah, ka tan 10 kum in ah hong dawk in ah, ei gam in nitum kuante dawk ci-in ah, nitum ngamna gamten en kha mu kha in ah, aksipi a dawk kimu hi. Tua ahih manin ah lengtong hoih unau pasal sagih lakah numei khat om in ah, giat pha in a deihdeih a sanggamnu pia zo in, a tawpna a sanggamnu kiangah nang bang deih lai na hiam cih leh, van a aksi nelkai deih lai ing cih pen i Zomi tangthu ah zong om hi. Koici lak cih bel gen man nawn kei ni in ah. Ahi zong i gen nop in ah, tangthu a kanten, aksi thu a kanten tuni dongin, Kawlten cetakhawn a cih en aksi nelka i cih pen kum 70 le kum 5 khatvei ta leitungah kidawk a, tua pen a katkatte tuma kum 2000 pana kipan hi cih upna nei a, tua pen Bible theologian, huai theologian te thupi na sak kei vua le maw, thupi ei. Theologian hi cih pen a Greek pau hi in the word of God hi. Theory khawng thupi lopi na ci uh leh, theory i cih pen a Mangpau hi lo mana, the word of God pen Pasian thu thupi lo a ci hi ei. Theory pen a thupi mahmah hi, i san kul e. Ahi a lak dan a man kei leh i zuih loh ding bek hi. Tua ciang Pasian thu a kante, Lai Siangtho om tampite in hih pen a kankan ciangin ah Jesu suah a aksipi hi ding hi cih tunin tuni dong ki-um ahi ve. Tua in ah i gen nopna ah mipil thum a ci om a, li a ci om a, mipilte hi a ci om ahi ve. Thum a cite in bel khampak namtui le myrrh te hong pua ahih manin ah khat tek hi ding hi ci a up manin ah thum pha ding hi ci a ci hi. Ahi zong Lai Siangtho mipilte a ci ahih manin en pen a thum a li ahi zong, a nga ahi zong, guk ahi zong na phamawh i sa kei a, tua tawh kibuai lo hi. Amen. Tua tawh kibuai lo a, aksi pilna a nei limlim ahih manin ah pilna nei hi, hai lo hi cih pen tunin a kitel mahmah hi. Hai phangphang lo hi cih tulai kampau dan le maw. Tua ahih manin ah hih pilna neite in ah a omna uh pen nisuahna gam hi ci-in ah India ten, India mipilte hi ding hi cih amau zong tu dong om in ah, pawlkhatte in Babylon gam lam a, Assyria gam lam a mipilte hi ding hi ci-in aksi a muh uh ciangin pai a, ni tua zah pai cih om lo ahi ve. Tai tua zah pai cih zong om lo. Ahi zong sau pai hi cih pen ki-ummawh. Tua ciang bang om lai hiam cih leh, khua khat pan pai khawm hi kici lo. A tuamtuam pan pai hi ding hi a cih tawh, khua khat pan pai khawm hi ding hi a cih tawh, ton khawm hi ding hi a cih tawh om a. Ahi zongin tuni-in ah tua aksi in lam a lah ciangin a tonkhop kei zongin, khua khat pan a pai kei zongin, lam tuamtuam pan a pai kei phial zongin ah aksi nung a zuih laiteng lamkhial lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah! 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 Aksi lam a lah laiteng, tua a zuih laiteng khial lamkhial lo ahih manin, tunin ei zong Topa in hong makaihna i zuihna lam a kikhial lo ding hi cih tunin hong pulak nuam ing ei. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua Jesu in pahtawina ngah ta hen. Tua a suak Jesu pen tuni-in ah Pasian i cihcih hi ta hi ve. Tua ciangin ah tuni-in ah a pai lam in ah aksipi en in lam pai a, mi bangzah cih kigen thei lo hi. Mi a mipilte cih ciang kigen thei hi. Tai tua zah sau cih zong kigen thei lo hi. Khua khat pan pai cih zong kigen thei lo hi. Tua ahih man lam tampi pan pai a, ahi zongin bawng an nekna kuang sungah a kisial naungek a muh ciang tua lai-ah kigawmkhawm thei hi. Gawmkhopna Pasian hi. Halleluiah. Kilemna Pasian ci i lai a, nopsakna Pasian ci maw. Saklamten lemna kumpi ci e. Lemna kumpi, kilemna kumpi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite zong bangzah a i mawh i khial zongin, i mawhna i khelhna kikim lo, i siatna i hoih lohna i hoihna kikim loin, himahleh leh tuni-in ah bawng an nekna kuang Jesu phuat i tun ciangin a kibangte i hi hi. Halleluiah. Jesu tatkhiatsate i hi hi. I mawhna tampi om mah leh zong Jesu phual i tun ciangin Topan a kibang a hong sangte i hih manin Jesu kha ziangin midik a tangte i hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Galpi nihna ci om in a, galpi khatna ci om in. A iang a thu ka simte bel ken galpi nihna ding um e, vanleng zong kizang. Germany te le British te gal kinak do mahmah a. December 23 ni ciang kinak do semsem in a, 24 ni hong tun tak ciangin a, lungdam bawl la a kisak a leh, tua lungdam bawl la in a kidona uh khawlsak zo ci hi ve. Lemna kumpi a cih taktak pen. Tua manin Germany te in a, a et tak ciangin amau la do kidona om a, a iang December Jesu suah la a kihon a zak uh ciangin Germany te Mangpau siam lo ahih manin a, amau Pasian thu ah khang veve ahih manin a, lai khat at hi ci. You no fight, we no fight. Ci ziau hi ve, broken English hi ding maw. No nong do kei ua le ko zong hong do lo de ci dan hi ve. You no fight, we no fight. British ten lai khat suaktosak leuleu in a, Merry Christmas a cih leh, a nih un a kido khawl lian ci hi. Tua manin Jesu Khazih in lemna kumpi hi. Jesu in leitung a kilemsak taktak hi. Jesu hong pai lo hi leh patung zan hi la, a nasia tak ang sa maw. Guitar la hoih, pathang tawh kituai siam mahmah hi. A ul la sa zo, a eu la sa zo. Jesu hong pai lo hi leh maw, kilemna om thei lo ding hi ve. Ei zong hi la om thei lo ding. America zong tung lo ding. Tuni Khuptuang gen mah bang Zangkong zong tung lo thei lai maw. Tun ei pen khuata pan Zangkong hong kheng vat in, Tennessee State sungah zong a khuapi pen mahmah kiteng e maw. A gam sungah suakte a khuapi pen mahmah kiteng tuan lo hi. Kei Malaysia ka paina Kuala Lumpur hi na ka paina teng a gam mite Kuala Lumpur a teng khin lo. Kawlgam pan a pai khempeuh Kuala Lumpur khua sungah kiteng zo vet se e maw. Tua ahih manin ah ka gen nop dah, tuni in ah aksipi tunin hong kizang nawn lo hi. Aksipi et ding hi nawn lo hi. Aksi thu khawng kankan pen mawhmawhna hi kei. Aksi thu hangin ah kana Pasian thu a kimu hi nawn lo a, Pentecost Kha Siangtho in hong musak hi ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah mipil i cihte pen aksi a muh, aksi a zuih lam, a pai lamin aksi a na zui a, amau pilna suang loin aksi a muh, pilna a neih manin ah a pai lamin aksi in lam hilh hi. Tuate mipil kici in ah, vaibang zong ci maw, Herod kumpipa kiang bang, bang ahih manin ah Herod kumpipa in ken zong ka bia nuam hi ci a tungah om. A iang tuni in ah ka gen nop in ah a pai lamin aksi in lam hilh hi. Mipil hi, mihai hi lo hi. Theologian vive ve. Pasian thu tawh a nungta ngiatte. Tua ahih manin ah tua hong biak khit ciangin a nihna ah a kilehlam tunin ngaihsun leuleu ding hiam. A pai lamin aksi hin lam baih a khawl le khawlin guai khat veve te maw, Pasian Kha Siangtho in hong zang ding i cih hangin Kha Siangtho zat taktak in ah om ding hi leng i ngap tam, i zui zo tam cih huai mahmah. Israel mite Egypt panin a paikhiat uh ciangin ah Canaan gam sungah lo a lut ma, sehnel gam a lut lai-in ah Pasian in a paisak ciang pai a, a khawlsak ciang khawl. Ama ut thu a pai lo, ama ut thu khawl lo. Dimta le pai he, a kikhin nak le mei le meikhuampi a kikhin nak le pai. A khawl le zan kim laitak, sun kim laitak, a khawl le khawl hi lian hi ve. Kha nungzuihna, Kha Siangtho nasepna i cih pen a sem, kha a ding a kipia a sem taktakte a hat mahmah hi. Nang zan khua zan hak la thu ngen la sun i nih mun ci leh i zui zo diam? Haksa dih hi. Kei sun i nih mu nuam keng, i mu thei keng, naupangte hong kimawlmawl ci a, a zui khan nop tam mahmah de. Tua hi kei leh company a nasem veng Topa bang cih dih, a puai ngah ding hi ven cin. Company thupisak zaw hi pah. Sun i mu thei lo a kipaulap dih. Tua ahih manin ah tuni-in ah aksi zui i cih hangin maw, aksi a pai lai a pai hi. Amau thu a khawl lo hi. Aksi vai bang lo i cih amah zong vai bang lo ding ahi ve taktakin. Ahi zong vai bang kha hi cih tua. Ahi zongin tua aksi nusia het lo ahih manin ah a tupna kumpi suahna Jesu phual ciang tung ahih manin thupi hi cih tuni-in ah gen nuam ing ei. Haksa mah, haksa ta leh, Pasian thu ah haksa ta leh, lungkiat huai ta leh, genthei huai ta leh, aw, i lampite nuam kei ta mah leh i pai dingin Topa dong deih hi. Praise the Lord. Tuni-in haksa a sa khempeuh tampi tak om ding hi. I nuntak khuasak zia ah, Pasian thu ah, kikhopna ah, a kikhop mahmah zong hamsa a, a kisa zong tampi tak om de. Tu America khong ah ni khat a, lo, nai nih kikhop ding hi lel lo maw, nai khat kikhop ding hi lel lo maw, na la kisem a, kitawl mahmah a, khatvei kikhawm leng kal khat, kal nih bang kikhom hi lo ci zong om thei e maw. Nipi ni hoih tak kikhawm leng kal nih bang a khom zong om thei. Bang hang kitawl lua, kigim lua hi. Ahi zong tua khempeuh pen Pasian i aksi i thupi sak nak leh zui veve ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua pen a pai lam. A ciah lam gen nuam ing ei. A ciah ding pen amau lam theihsa aksi paipihna lam a ton ding a ve taktakin ah. Ahi hang a tua tawn leh Herod kiangah bang ding pen Herod in kamciam a piak ahih manin Herod kiangah bang lo dingin vantungmi Pasian in hopih, a mang sung hopih. Tunin mang Topa nak zat mahmah hi. Ei kiangah zong mang a man tampi tak om maw? A gen loh hangin Topa in mang tungtawn a hopih tampi tak om. Ka gen nopna in ah i ciah lam Khazih kumpi a biak zawh ciang a ciah khop un mipilte in, hih mipil, elo, hih theologian te in, hih mipilte pen a ciah lamin tonkhawm hi cih amah um hi. Khazih tawh i kimuh khop nak leh a tonkhawm theite. Halleluiah. Kituamtat theih lo, kipumkhatna ang guan hi Khazih in. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite in nungzuite Sawltak a lian 2 a neu 40 pan sim suksuk lehang, a neihsate uh gawmkhawmin a nei tuam om lo a, a nekhawm uh hi. Amen. Tua ahih manin tuni pawlpi sung a genthei khat om le kik, a genthei bek hi kei e, kikhawm lo khat om le lungnuam lo hi. Amen. Kua zato tung hiam? Tuni bang Nu Huai Vung zato zanin, khatvei nitak a pai maw, zanin suak. December 24 ni khawng a suak hon khat om ve aw. December kha suak tam hang ei, ei pawlpi maw. Kha gimnam limlim hang ei. Amen. Halleluiah. Mai kumte lungdam bawl la dite hi uh ci ei, December kha suak teng. Cih bang om tuan lo maw? Hi leng kei a suak hi leng lam mai ning a cih dan. Suah veve khawng maw? December kha khawng suak leng min hong loppihpih, zan khawng min vakpihpih maw? Ei a hi lo hang a i lungnuam tuam maw? Ei suah ni khawng a zan kivak cih khawng i lungdam tuam pong mawk e, min theihpih lohpi in maw? Tua ahih manin ah i gen nopna a ciah lam un ah hih mipilte pen tonkhawm thei hi, kipumkhat thei hi cih pen kilang mahmah hi ci. Mipilte a ngaihsutna kithutuak kei le khat teitei pen kumpi Herod kumpipa i mai mu nuam a sawitai ding hi kici ahi ve. Pasian mai zong zaw hi mipilte in. Halleluiah. Kumpipa mai zong het lo hi. A hang in ah kumpipa mai zong le Jesu kithat ding hi mawk hi ven. Tunin maw eite in ah leitung nate i zon luat leh i kha a dawng hi. Herod in ah Jesu a thah ding lungkham huai nawn lo a, na sunga Jesu pen a thanem, i thanemsak khak ding, Kha Siangtho i thanemsak ding a lauhuai zaw ta hi. Kei mahmah zong tua hi, tuni-in ah ka kha gal ka dodona pen. I hauh nop man maw, i let nop man maw, i minthan nop man maw, thupha i ngah nop luat man maw, khat peuhpeuh hangin ah tuni-in ah Pasian biakpiakna i nusiat khak leh tua pen Herod kiangah ei a bang hi mawk hi. Tunin tua lo dingin ah Topa in i pawlpi kei mahmah kiang thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua Pasian i thupisakna in khut beng ziazia ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Kum 2 nuaisiah naupang kithat ahi ve. A hangin ah mipilte Herod thusim nawn vet lo, bang nawn vet lo, Jesu suahna hilh, gam zong hilh lo, a mun zong hilh lo, kong bang kei zong ci laikhak lo, tu lai bang hi leh bel, thei ve maw? Tulai bang hi leh mipilten zong amau Facebook nei ding ci leng maw taw. Facebook a lawn leh, hua lai hi lo maw, hua lai lo maw hi ding. Pasian in tua hun a Facebook na pia nai lo. Amen. Bang hang? Jesu suahna a mun kithei lo ding a Topan Facebook na bawlsak nai lo. Tun hi leh bel zan ciang bel Facebook lum ziahziah ding maw, den a i man kizaih teng san zeizai, eng zeizai, kang zeizai maw. Tuni puansilhte bang ken na sia thei sa ngei. San zihziah, kang zihziah. I silh bangbang lungdam bawl. Ken nidang a lungdam bawl ciang a san bek kisilh dih sa e maw. Tun ahi dan hong lungdam bawl puan hi kicihsak lo. Ahi dih mah hial na no hi na sa ua le. Hong guante na hi ci ve aw. Hi cih kul e maw. Ahi khawng he mah a dih maw le. Ken a san bek hi ka sia. Sia Michael bang na sia zeza hi ven. Gulha mahmah bang zeza. Tua i cianga tuhun tua beh man kizaihte puante zan cianga Facebook ah i et dih ka cih nang pai khan. I gen nopna tunin Topa tawh i kimuh khop ciangin ah Topa i nuntakna hong khel hi. A hoih lote a hoih in Topan hong guan hi. I lungsim mahmah zong Topan hong khel a, i paizia ding zong hong hilh hi. Kum 2 dektak pha dinga a upmawh, a lungsim zong Herod zong puak pah vet lo. Bang hang? Topa na sem ahih manin Jesu le a nu Joseph-te Egypt ah a tai khit a sawt loin Herod in, aw, mipilte ka inn ah bang tua kumpi a suah loh, a suah hong hilh in ka cih hong hilh loh pen hehna a hun lap lo a Topan phawksak hi. Pawlkhatte in bang a suah zawh kum bangzah kha bangzah ciangin naupang that hi ding hiam ci. A iang hih lai-ah a kingaihsut ciangin kum 2 nuaisiah that un ci lim le ahih manin ah kum 2 kim hi ding hi kici a. A suah bek a tai hi lo maw? A iang Lai Siangtho en leng a suah khit bek tua bawng an nekna kuang pan Egypt a tai tawh kibang e. A iang tua kikal a tampi hi mah maw, nau ap maw, Jerusalem ah, Jesu ap, a vun at cihte paipai e ve. Pai tua dana a kikat cianga maw, a ka gen nopna tua ang helto vat in. A iang ka i gen nop i paipih a bel tunin Jesu tawh i kimuh khop ciangin hong lamkhialsak thei nuntakna khuasak ziate nusia dih hanghang a, tua i nusiat ciangin i ciah lamin aksipi a kidawk nawn kei zongin vantung mite zanga Topan a hilhna kammal tawh a tai hi ta ei. Halleluiah. Aksi en nawn lo. Amen. Halleluiah. Tunin maw i nuntakna ah, Khristian nuntakna ah, pawlpi ah Pasian thu i hat nop le maw, aksi kisam nawn lo. Topan hong hilh khin ta. Siangtho nuntakna cih khong maw, aksi kisam nawn lo. I siangtho nop le Efesa Lai Siangtho sungah Kha Siangtho tawh na kidim un. Na kidim nop le bangci ding? Thu ngen ding. I hih nop loh teh, tua hih kei leng e van, tua hih kei leng, tua hih leng upna kitan ding maw? Cih ciangah hih nuam lo cihna maw? Gupna tan ding maw cih kidotdot cianga, sep nop loh mana kidongdong e. Hih lo ziau leng tua tan ding tan lo ding bel thei khang, kha i hat nop le i picin nop le tua teng sem ding hi ziau e maw? Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Herod kiangah bang nawn lo ding. I sepsate sem nawn lo ding. Topa ding nungta thak ding. Tua bang i nuntak nak leh lam thak Topan hong musak taksak ta ding hi. I nuntakna a thakin Topan zawhpih ding hi. I natna luite zong, i natna luite zong Topan natna lui ah hong koihsak ding a, a thakin damna hong pia ding hi ve. Tua Pasian pen muanhuai hi. Ama sep ding hi. Tunin ei sep ding hi sak le maw, haksa mah ding hi. Nang sep ding hi Topa. Kote na nung kong zuih ding uh, na lampi ka zuih ding uh ka tavuan hi. Tunin i sep khempeuh Topa thupha a i sep hi. Topan i letsong hawmte nangawn zong Topan a lim hi ci ve. Na thaman uh hi lo. A lim bek hi. Thamante vantung a om hi. Halleluiah. Thamante vantung a Topan hong koihsak hi. I piakkhiatnate zong maw, i lungdam bawl laknate, i kumthak laknate, Pa Khup Tuang in nidangin ah cialpi a bawl ding na vai vet a hia. amah bek nasem ahih cianga, bang ai ta, cianmawng tui, an thul tui zaw ci zaw hia le na, cianmawng ci kei mah ta. Koi ci zaw le. Bang a, an sul tui ci e ban, an thul zong ci, an sul tui ci. Bangmah nei lo in ah, an sul tui bek ka ne zongin, tua pia photphot ning cih Topa'n thahatna pia. A piak ah le inn a hoih mahmah pia lai hi ve. Inn hoih lo nu sung pan inn hoih sungah Topa'n lawn ahi ve. Pasian a ding maw, semte maw, kisik ngei lo. Kei ka sik bang ka kisik mahmah khat om e. Nungkum in ah Lianpu tawh kiko in Tonzang ah lungdam bawl thukum a la dih a ci ka bawlsak dih ka ci. Kila thei lo lian. Pawlpi mi kuamah. Kei a ding Tonzang mite a kamsia zong hi tuan loin kei mahmah in a hun lap a na a sem lo kha. Ka sep nop hang sem thei nawn lo, amau kitheh sang ta maw. Na khempeuh in hun nei a, Topa'n suahsak ciang a sem pahpahte mi hampha hi. Tua ding tahta Topa'n a bil a puaksak in zong ken tuat hi. Tua ahih manin tuni-in ah i sep thaman a kipia hi lo a, etsakna vanah etsakna dingah hong kipia hi denate. Tuni-in hih bangah na piakkhiatna, i piakkhiatna, i sepkhiatnate zong maw, khaici hi. Topa'n ci mawk ve, khaici. A mawkna pai vet lo. Khaici a kituhtuh hi a, a hun khatte po ding a, tua a po a gah i nek ciangin ah, aw mite in lamdang sia ci ding. Late 120. Minam dangte kawmah, namdangte in, aw hihte lamdang sia hong cihte hi dih ve. Amen. Lamthak tawn hi ve hang. Lamdang sia. Naupang la li le nga tai zuazua. A lo kuan en la, a pa bek uh hi a, amau la nuamsa mahmah hong ci dih. Amen. Halleluiah, khut beng ziazia dih nei. Ei la i nupa sa, i nupa na sem taitai, ta la nih bek buaipih mahmah lai ci dih Mangkangte. Bang hang, en buaipih, buai zong buaipih. A ianga en li le nga phamawh sa lo, bang hang, Jesu Khazih hang ai. Jesu lampi ton nak le maw, a man na sem hi. Tua ahih manin tuni-in ah a ciah lam ah Herod kiang bang nawn lo, ei zong tuni-in Pasian thu hong hatsak nawn lo, hong hatsak thei lo lam hong khak khempeuh nusia ta ding hi hang. Bang nawn lo ding hi hang, en nawn lo ding hi hang, kileh lo ding hi hang. Ka bang ta maw, ka bang kei ta maw ci tuan lo ding hi hang. Tuni-in Khazih mai en dingin ah Topa'n hong deih hi. Pasian mai tawh ciah kik ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna thak Topa'n hong lam dingin ken lam en ing ei. Tu kum sang mai kum ciangin ah Topa'n nopna hong pia zaw ding hi. Amen. Khutbetna tawh la ngiat ni ei, Jesu min tawh. Pasian sep theih hi lian ei ve. Tuni i nuntakna khawng guigui in ah ahi lo ding na ngaihsutsut leh tua in ah nang thanemsak ding a, nang hatsak lo ding. Tua zong Topa'n deih lo hi. Pasian in a huhsate lungdam taka kalsuan ding a Topa'n hong huh hi. Thupha hong piak khawng maw, lungdam taka pai veve ding a Topa'n thupha hong piak hi. Tua ahih cianga i natna khawng ngaihsun lo a, mangngilh liang a, bang hun a dam a hiam cih theih ding a Topa'n na sem thei hi. A lamdang mahmah hi. Sia Khaipu, tua Zion PC a, Sia Khai. A pa bang ei ta la ka mangngilh a. Sia Thang Go. A zi hun khat sung dam het lo e. A dam lohna bek, a dam lo bek hi lo. Maw, khua, mawk pian ci ni maw, mawk pian. A tetti pan, a dam ci a tetti pan pen mah thei lo hi. Ka nat ding zong Topa'n theisak lo hi ci. Thu nong ngetngetsak uh a, ka dam ding nangawn zong Topa'n hong theisak loin damsak hi ci. Halleluiah. Na theih loh kalin Topa'n damsak ta hen. Na theih loh kalin Topa'n na hong sem ta hen. Na theih loh kalin Topa'n thupha hong piapia ta hen. I zan ihmut nangawn Topa'n na a sem thei pa hi ve. I mang nangawn ah Topa'n hong hopih thei pa hi ve. Tua ahih manin ah tunin Topa a dingin ah hoihtakin lamman i ciah nak leh Topa'n na lamdang hong sem ding hi. Topa'n na lamdang tawh hong nuntakpih ding hi. Na i khang hong laih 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 ding hi. Tua ciang bek tawh Topa a lungkim lo. Amen. Ei zong i lungkim lo. Ahi hang Topa tungah heh ni cih hi. Ahi hang Pasian a thupha pen a thuap a thuap a nei Topa ahi ve. Damna khawng a thuap a thuap a nei Topa ahi ve. Lungnopna khawng Topan a thuap a thuap a nei ve. Khatvei te hih vala lungnopna om ding hiam ci lungnuam lo kisalam ziahziah lam dei khitui bang luang kei lungnuam cih taka lungnuam. Lawmten nuihzakna a gen hangin ah tua bang a i lungnop laitak nangawnin i zi i ta nangawn a kimang hi lai ve. A ngai lo hi lo. Pasian in hong nopsak ciangin i lamdan nangawn zong a kimangngilh hi ve aw. Ka lam sitai e, sitai lo e cih zong i phawk lo laitak lungnopna pen kiteh thei lo hi. Ka lam kilawm nawn kei sia mi muhna i cih nak le si le sang lut hin kilam thei nawn lo. Tua zah donga Pasian in lungnopna nei ahih leh Topa Jesu in keima piak lungnopna le mite piak tawh kibang lo hi ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu suah lungnopna nang sem ta hen. Jesu suah nopsakna nang sem ta hen. Jesu suah Pasian vangliatna nang sem ta hen. Innkuan i pawlpi suah nang sem ngiat ta hen. I genna khempeuh Topan i pawlpi le za ngaite dingin thupha hong piaksak ta hen. Chairman pa hun ap kik ni.